Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Muslim. "La yahillu lil muslim an yuhajira akhahu fauqa thalathi ayyam." Hana jeuet sidroe ureueng Islam, kata Nabi Islam, geumeujeungok-jeungok muka ngon syedara leubeh lhèe uroe. Dah. Imam Sanani watèe geutafsir hadis nyan dalam syarah, dalam kitab Subulus Salam, Syarah Bulughul Maram dalam juzuk keupeuet, peue geukheun. Pakon na kata-kata Nabi, "Fauqa thalathi ayyam," di ateueh lhèe uroe. Kata Nabi di ateueh lhèe uroe. Peue ibi faedah? Geukheun Nabi, "Fauqa thalathi ayyam," di ateueh lhèe uroe. Peue ibi faedah? Berarti lhèe uroe atau kureueng bak nyan, jaiz, boleh. Kadang nyang kureueng treuk memang teupèe. Ha? Tutoe jih nyan memang teupèe, lam kawan nyan mana geutanyoe. Ha, atau na sesuatu nyang memang teupèe. Nyan neukira uroe. Neukira uroe bèk leubeh lhèe uroe. Meunyoe ka trok lhèe uroe, fayabda'u ayyubadira salam, yue meulomba-lomba mawa-mawa di tadi. Nyoe kan Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Ata jatah baki keu jih Kamis lhèe uroe. Habéh watèe tengok, nyoe leubeh ka hareuem. Lhèe uroe. Assalamualaikum. Soe nyang awai bi saleuem, fayughfaru dzunubuhu, geupeuampôn desya. Nyan trik syariat dia. Pakon meunyoe geukayém fauqa salas, di ateueh lhèe jeuet masalah. Karena syariat geumeungerti, ma di deungon takwa ramé, ubé ramé. Jadi syariat nyoe berikan mudah di ateueh lhèe, gitu lah. Geumeungerti, maka jaga di perasaan nyoe. Ada apa? Jadi bèk dendam. Meunyoe dendam dalam bahasa kitab bukan hak. Jadi meunyoe dengki, hasad, meunyoe dendam, hak. Meunyoe dendam nyoe cit memang hanjeuet. Mana? Dendam jangankan keu ureueng Islam, keu ureueng kafé hanjeuet dendam. Saboh uroe keujadian. Watèe masa awai, Saidina Ali, Ali karamallahu wajhah, na tom iteunak dan dirudah bak muka. Dirudah bak muka Ali, di awak musyrik. Singoh meurumpok sigateuk lam su prang, watèe ka prang, watèe ka jihad, meurumpok uma siaga abéh awak rudah bak muka Ali watèe nyan. Nyan Saidina Ali watèe ka keudong di ateueh. Nyang namanya muprang, apa jameun, ka nama prang inoe, prang meukat ngon peudeuh. Watèe ka meurumpok ngon jih, Saidina Ali geuindak. Han geupoh jih. Watèe ka meurumpok meukeue-keue jih, Saidina Ali geuliwét, geubeudôh, geuh, kafé laén bèk meucam ngon jih. Takot, pakon? Takot watèe geupoh jih kon karena geupoh lé Allah, geupoh karena dendam nyoe. Jadi, na teurudah Abu Talib. Nyoe nyoe, pah, aku main. Itanyoe, itanyoe. Itanyoe memang tacok aja. Tujuan droe teupina, ha? Tujuan droe teupina, keuseumpatan teuka. Jadi, tapeuhi. Tapeuhi, nyoe poh kah karena Allah. Ada tu. Ada tu. Padahai bukan ni. Contoh juga. Bahasa Bogor, contoh. Contoh, contoh. Bahasa Bogor, drone, kalau itu isi. Nah, masalah. Umpama, bahasa Bogor kan kalau isi, karena ada benda. Salah lah salah sidroe warga. Maka, salah. Padahai ada jamu dia. Enggak, memang jih hana pakai, memang hana taat sagai sebagai keluarga. Memang jih tapi yang ada dari memang dia kan. Daerah ada pribadi jamu lah. Yang golom dua buah ni, dicok pada badan. Ureueng hana ilmu. Ureueng hana ilmu. Allah ilmu. Ya kan? Ya, benar. Makanya, bèk beungoh-beungoh, hana beungoh. Yukhadi'una Allah, walladzina amanu, wa ma yakhda'una illa anfusahum, wa la yakhda'un, wa ma yash'urun. Yukhadi'una Allah walladzina amanu, ipeungeut. Ha, seakan-akan nyoe yukhadi'una Allah, tadi peungeut Allah Taala, walladzina amanu, tadi peungeut ureueng iman. Wa ma yakhda'una illa anfusahum. Padahai tidaklah mereka menipu melainkan diri mereka sendiri. Sebenarnya, wa hum la yash'urun. Jadi dendam itu tidak boleh. Itu padahal jangankan sampai-sampai kena tu, tu tapi hanya. Jika dendam nyan meunoe adalah merupakan berasal daripada kepentingan pribadi. Allah, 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 ya Rasulullah.